Alak-alak na bardosay dipanggil Allah do dengan panggilan ya ibadi, wahai hamba-hambaku. Masya Allah. Inilah kasih sayangnya Allah kepada hambanya. Sekalipun hambanya berdosa, dosanya banyak, lebih besar daripada gunung, lebih luas daripada lautan, tetap Allah memanggilnya wahai hamba-hambaku. Ambo itu sugari sada do pisalanya alak jiba ngana golarna do may pio ngana ramarabang be sianu nanin na rumah aso madong salana di sini. Allah Ta'ala asrofu ala anfusihim, melampaui batas pun manusia itu Allah memanggil ya ibadi, wahai hamba-hambaku. Dot mohon dot maitani panggil ni Allah. Aha maning Allah dalam ayaton, la taqanatu mir rahmatillah. Jangan ada penyakit hati di dalam hatimu, putus asa terhadap rahmatku, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti penyakit hati nomor 11 ini Allah Ta'ala yang melarangnya, Allah Ta'ala yang tidak memperbolehkannya dalam Al-Quran. Ulang sampai adong penyakit putus asaun iya tiati niba. Saja bahat pedosa niba radi manombo dabo mana bahatan lu tinggal kon sumbayang naso martari urun dabo sumbayang kon be putus asa golarna penyakit hati-hati meh. Faya ayyuhalladzina amanu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Para jamaah dan juga orang tua yang hadir pada malam hari ini, terlebih-lebih sahibul bait beserta dengan keluarga yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Insya Allah malam ini kita akan melanjutkan pengajian kita, yaitu sambungan kajian yang sebelumnya telah kita kaji, yaitu masalah penyakit hati yang ada di dalam hati setiap manusia. Qala al-musannif, berkata al-musannif pengarang kitab, wa amma amradul qulub ahada asyara, adapun penyakit hati nomor 11, beliau mengatakan al-kunutu billah. Kunut billah. Pulang bayaran ko doah kunut abis sumbayang, indah penyakit ih. Pala doah kunut abis sumbayang pakai ta, palaon pakai to. Al-kunutu billah, yang makna dan artinya putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini pun termasuk daripada bahagian penyakit hati yang disampaikan oleh para ulama-ulama kita, terkhususnya Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala. Para ulama-ulama ini berdasarkan dalil Al-Quran. Dalam Al-Quran surah Az-Zumar, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqanatu min rahmatillah innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a innallaha huwal ghafurur rahim. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan, katakanlah wahai Muhammad, ya ibadi, wahai hamba-hambaku, kata Allah. Di sini Allah mengkhitab hamba-hambanya yang beriman kepada Allah. Walau kana mithqala dzarrah, walaupun imannya itu seberat biji sawi. Berarti masuk masada-sada alaki yang dikhitab oleh Allah walaupun sedikit imannya di dalam hati. Ya ibadi, wahai hamba-hambaku, alladzina asrafu ala anfusihim, mereka yang telah melampaui batas terhadap diri-diri mereka. Mereka yang telah berjudi, mereka yang telah berzina, mereka yang telah makan riba, mereka yang telah makan haram, mereka yang telah mencuri, mereka yang telah mabuk-mabukan dan minum khamar, mereka yang telah meninggalkan sholat, mereka yang tidak mau membayar zakat, mereka yang tidak berpuasa, mereka yang tidak haji padahal mereka mampu untuk berhaji.
Berarti asrafu ala anfusihim, orang-orang ini telah melampaui batas terhadap dirinya. Kalak-kalak na berdosai dipanggil Allah do dengan panggilan ya ibadi, wahai hamba-hambaku. Masya Allah. Inilah kasih sayangnya Allah kepada hambanya. Sekalipun hambanya berdosa, dosanya banyak, lebih besar daripada gunung, lebih luas daripada lautan, tetap Allah memanggilnya wahai hamba-hambaku. Ambo itu sugari sada do pisalanya lak jiba ngana golarna do may pio ngana ramarabang be sianu nanin na rumah aso madong salana di sini. Allah Ta'ala asrafu ala anfusihim, melampaui batas pun manusia itu Allah memanggil ya ibadi, wahai hamba-hambaku. Dot mohon dot maitani panggil ni Allah. Ahamaning Allah dalam ayaton, la taqanatu mir rahmatillah. Jangan ada penyakit hati di dalam hatimu, putus asa terhadap rahmatku, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti penyakit hati nomor 11 ini Allah Ta'ala yang melarangnya, Allah Ta'ala yang tidak memperbolehkannya dalam Al-Quran. Ulang sampai adong penyakit putus asaun iya tiati niba. Saja bahat pedosa niba radi manombo dabo mana bahatan nu tinggal kon sumbayang naso martari ulun dabo sumbayang kon be putus asa golarna penyakit ati-ati me na marzina doau na mabuk-mabukan doau putus asa golarna ndara martaubat betu Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedangkan Allah Ta'ala itu Al-Ghafur, maha pengampun, At-Tawwab, maha menerima taubat. Mangido ampun sadarion ancogot mardosa, mangido ampun muse tetap Allah Ta'ala ampuni. Na penting lolos kojolo dina sadari ulang pikir kondian coba. Makanya apabila kita merasa mempunyai dosa, apabila kita merasa banyak dosa kepada Allah Ta'ala, segeralah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maristighfar may babaat tu Allah anso yang puni Allah penyakit ati-ati nibay inda dong putus asa di ati-ati nibay. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man lazimal istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli dayyikin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Barang siapa, kata Nabi, yang melazimi istighfar 100 noli sadari, 40 noli sadari. Na penting setiap sadari 40 istighfar niya termasuk mena melazimi. Sadarion 40 ancogot 200 ancogot nai 1000 nda na melazimi hogolar nai. Jadi palapor ramu masuk di hadison, lazimilah istighfar dengan cara dawam 10 jadi, tapi toto biya lazim. Ay manidokon man lazimal istighfar. Barang siapa yang melazimi istighfar, kata Rasulullah, Allah akan jadikan dari setiap kesempitan jalan keluar. Adong ilalahona buntu, adong ilalahona sempit dalam kehidupan, Allah berikan jalan keluar. Wa min kulli hammin faraja. Dari tiap-tiap duka cita, marsak, pusing, Allah berikan kelapangan. Ilen Tuhan kelapangan dengan berkat istighfar ni banai laziminan kinan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, dan Allah akan memberikannya rezeki dari yang sekira-kira tidak disangka-sangkanya. Pro rasuki mun ise sajo, mun bayona sada, mun anak buruon, mun adun, mun roi ben Allah Ta'ala aso ilazimi ho istighfar tu Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun para ulama-ulama mengajarkan kita bertaubat dahulu baru beristighfar. Ulang beristighfar pajolo baru bertaubat. Salah deh. Jadi yang kena taubat doho parjolo baru baca istighfar. Sunja mataubat naina pertama menyesal terhadap dosa yang telah diperbuat. Napa duana berhenti untuk tidak mengulanginya kembali. Napatuluna berniat dalam hati, niat yang kuat untuk tidak melaksanakannya kembali. Ngapor ruangku mengulanginya Tuhan. Sosali jolo baru kemudian astaghfirullahalazim. Onna semuanya selalu kadang-kadang astaghfirullah, astaghfirullah. Ay mesidokon para ulama istighfari dua.
Pertama istighfar siddiqin, napaduana istighfar kazzabin. Istighfar siddiqin, istighfar orang-orang yang jujur. Taubat dulu baru istighfar. Sedangkan istighfar kazzabin, istighfarnya orang-orang pembohong. Mar istighfar ya lanjut terus mar dosa. Ahama contohna menek maitabain. Alak lai inda tola mamake tintin sere. Haram den toh. Mar istighfar saja mabayon, mar taubat. Astagfirullah, astagfirullah. Tengai copo tia tintin niai. Berarti istighfar kazzabin, istighfar midusta. Asal mar istighfar saja tengah taubat konangkin. Sedangkan taubat disi menyesal. Berhenti ela jolo tindinon baru astaghfirullahaladzim. Imane dokon istighfar siddiqin, istighfar na jujur. Pala ancogot ustad terpakiau indah urusanmu be. Sadari iman dong lopek ko selamat sian dosa. Begitu sapoken kemudian ya terpakai muse terbutia sian kamarnya ipakai ya muse. Mar istighfar muse ya copot muse. Allah Ta'ala maha pengampun. Ulang putus asa sian rahmat dan ampunan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada pe contoh na padua na makan na haram misalkan. Begitu ibangannya na haram, alah na haram don. Menyesal, menangis kepada Allah. Lalu kemudian berhenti ngai ibangannya be. Mar istighfar ya on ma istighfar na benar. On ma ita butuh na haram, alah na haram don. Pangan wada busuni mar istighfar non mulakan niya berarti istighfar gapus. Tutap mangan kon astagfirullah. Setiap mangong astagfirullah. Istighfar na maragapus. Dalang atar lapisi mi ustad inda tar lapisi aku dalis ikarejo kon dope berarti inda dong taubat na dope disi. Angkon taubat do parjolo baru istighfar selama naon salah ita istighfar parjolo baru taubat inda tola. Mar balik-balik ibaim na mangului ulang iba balik-balik kaji angkon na mangaji do sepenuhna ulang satonga mangaji so ulang salah pemahaman kawan manakin penyakit hati-hati sehingga roh putus asa. Ahamaning nabinta dalam hadis usburiyah al-fajirur raji rahmatullahi ta'ala aqrabu ilallahi ta'ala minal abidil muqniti. Seorang pendosa yang banyak dosa kepada Allah namun dia mengharapkan rahmat Allah Ta'ala lebih dekat kepada Allah daripada ahli ibadah yang putus asa dengan rahmat Allah. Zikir ndak tanggung bahatna. Sumbayang tahajud ia mana parsumbayangna. Sodakoh ia mana bahat sidokahna. Namun putus asa ia sian rahmat ni Allah. Aso Roma ujian kemiskinan ben nama limon. Yuji ma ekonomi niya ngadong epeng niya sadari. Ancogot ngamarepeng, ancogot na musay ngamarepeng. Akhirna Allah percuma do Tuhan na sombah-sombahi ho. Bahat na zikirku, bahat na amalku. Bayoan na susumbayang doya kayo na ibayin ko. Akhirna ro putus asa. Ahade penyakit ela sian hati-hatimu. Sedangkan bayo na pendosa besar dosa niya namun iharap ko niya rahmat ni Allah Ta'ala. Allah cintai, Allah lebih dekat kepadanya. Maka nadong kisah na jolos ada sahabat mendatangi Nabi Muhammad. Ahamaninga, ya Rasulullah, sesungguhnya dosaku sangat besar. Apakah Allah masih mengampuni dosaku? Rasulullah bertanya, apakah dosamu itu lebih besar daripada gunung? Lebih besar ya Rasulullah. Apakah dosamu itu lebih besar daripada arasnya Allah? Lebih besar ya Rasulullah. Apakah dosamu itu lebih besar daripada 7 lapis langit? Lebih besar ya Rasulullah dosaku. Apakah dosamu itu lebih besar daripada kursinya Allah? Lebih besar dosaku ya Allah. Mandung bahat ilaliya dosaun dalum. Inna dong ya Rasulullah na lebih bahat, na lebih luas, na lebih godang dosa selain dosa na ukaridoon. Apakah Allah mengampuniku? Ahamaning nabinta. Allah itu maha pengampun. Rahmat Allah itu luas. Minta ampunlah kepada Allah, Allah akan mengampunimu. Taibo pisongoni ahalang dosa mining nabinta. Begitu jawab sahabaton. Jungada dabu ya Rasulullah, aukan tukang gali kubur. Setiap meninggal anak boru, baik ia na bujing-bujing atau pinatobang-tobang, ugali don mulakan kuburanon. Salo si ugali usai tubuh anak borui. Na'udzubillah. Hon madosanya ni yang nidokon dia dosa Nabi sallallahu. Jelas mentong.
Mungkin di hitesun nga unjung beli tubuh himayan anggoya ari-arion tukang gali kubur ahamaning nabinta goyak kerwani nabinta pabegi-begena kemaningan yang buni Tuhan ko sompat ning nabinta roh manusiawi ni nabintai akhirnya lari ma anak bayon al-fajirur roji pendosa yang mengharap rahmat Allah Ta'ala setiap langkahnya ya Allah ngana yang puni huwa ning Muhammad ya Allah indana yang puni huwa ning Rasulullah menangis menyesal berhenti berbuat maksiat beristighfar sabahat-bahatna tu Allah setiap langkah nyaon nama nangis saja mayaon lari hindi butuh ya sangat tuja parlarian aso may dokon nabi nga ampun be pendosanya na hebaton akhirnya turun malaikat Jibril menegur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahai Muhammad sesungguhnya si bulan itu telah diampuni oleh Allah dosanya bagaikan bayi yang baru lahir. Masya Allah aso iharap ko niya nangkin rahmat ni Allah hindi putus asa ya siyan rahmat ni Allah Ta'ala ang gusto mo ni ikojar na binta mulakan bayoy mangidomo of na binta Allah ampuni ho adalah penghuni surga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala on matagina alak na mangharap kon rahmat ni Allah tetapi inay harap ko ni sebelum mati doy ba ulang painte mati jolo ulang painte sakaratul maut may tenggorokan nyawa ni baon baru mengido ampun ya Allah ulang sebelum mati istighfar terus taubat terus apabila terkarejoon dobe taubat mesti terus terkarejoon taubat mesti terus karena manusia dalam kesalahan dan dosa indara ia sampai mati indarai makana wali-waliullah ipe siapa yalak na yolo jungada dile waliullah marzina jungada rade waliullah mardosa rade waliullah ina sumbayang tetapi begitu mardosa ya langsung segera minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ima beda nadut kita anggo ite parlambat-lambat depe sehingga tongkin nairo ajal tertutup ma pintu taubat naon adalah penyakit hati yang mesti kita hindarkan dari hati kita. Mudah-mudahan kajian ini menambah ilmu dan amal ibadah ta, memperkuat keimanan dan ketakwaan ta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan Allah jauhi kita daripada putus asa atas rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma amin ya arhamar rahimin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.